Mukrang Self Help Group ahin pen chepatirpi ponsi kedamtang Matijong niphai throk arni West Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency arlo Vothatlangso Karbi Langpi aroi along telong kevek mate boat racing kachepate padopon. Bangso telong kevek kachepate kebipon along Mukrang Self Help Group amaiphu Longsing Rongpi pen mei chepahemphu ponsi porphai kre-isi malom Duar Amla local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro pensi jaimek ingpuponlo. Bangso along kadokave club krehini angbongsi kachepate padopon. Bangso kachepate along kechengsi mate first anong-e aphan tangka suri ingkoi, second anong-e aphan tangka suri krepho lapen third anong-e aphan tangka suri kep an pathekponlo. Bangso along kadokave a-club kachepate angbong pen first anong-e lake Pangcheng Club, second anong-e Tharve Abi Club lapen third anong-e Sarsing Habe Club Hongkram atum pensi chepalongponlo. Jasemet langroi akung kedo atum aphan labangso asai kenangsot. Athe barla becheng apor ahut lang kethe pen hem rit ahormu kanahok tongsekot pen kepajokdun thekji aphan akenangsot pusi kachetongdun alohi sarpo EM Prabhat Chandra Taro ahin pen ningjepon. Pusi alangtum abang chesiklo, ladak, alangtum la Self Help Group Mukrang Self Help Group ahin pensi alangtum si biponlo, lapen neliphan ke alohi si pini kenanghang. Lasi ahok pini abangke, isi abangke langmimi ta langmimilo, aru kachepate abang dunai. Kachepate kebipon mande lake kethe kachingbai aphan mo aphi, la-an sose kethekji aphan, kabor-i thekji aphan, athema Langpi parai do amonit atum ke telong abangke vek thekvek nangpo, isi phet, isi alam abangke, telong kevek chot kali, lang tame, vek thek nangpo. Lahai aphan sami mo aphrang SDRF ba latum district akum, DC atum aphan chingvai pen amat lang kevek kethanji lason a-course ta dote kimi par alam, athema non ove kimi atum aphan lang kevek ta kethan kenangsot, ba lang kevek, competition ta international ta do, swimming pu, lahai ta do, lahai abang pu, kali pusitame dak alom menmen kesung, ba lang nangthe nang, lang nangkangbak ahut kesung kejok unji aphan. Lapuson thakthaksi kevangjilang aningkan ahut setame telong kevek kachepate padothukok ta thek. Lasi bangso asai kedengpon along bidi sore pen danglok, bangso along kacherap chetodun atum an aphan setame EM Taro asangho pen kachoro pibajirpon. Dun cherapdun abangphu bangphi atum aphan sami neli ahin pen aklong pen alangtum aphan kachoro pajirlo. Lapen bidisar atum dak rong asar rup asar kethe keding atum sami bidisar pidunlo. Lason pen lason le klemoi, lason te lason mesenji pu alangtum aphan lahai bidi sere kepadordun apor alangtum aphan neli choroponlo. Ahok, ikai si klem longle pin alamlo lahai ke, ta dak abang kechenglo pining pen, hoitu moning ta dothukok tahai, apor aning apran ok pran kado-e mesen pulo tangte apor pen moning ta bikok tahai. Si mo aphrang abang la-an sose kepame pangjangji aphan, ba aru participant pa-ongji aphan sami ilitum bor-i nang. Labangso asai along alohi sarpo aman pen kachetongdun alohi sarpo KAAC EM Prabhat Chandra Taro pen danglok, BJP WKADC amaiphu Radip Ronghang, kongchunbang Nayan Basumatary, Duar Amla VDC Chairman Gojen Kro pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Vothatlangso pen Pratap Kathar, Karbi Anglong Live.